Санжар, қайтарып бер өздеріне. Үлкен қыздар ғой ол. Жоқ, Талғат деймін да, 11-ші сыныптың қызы неге 6-шы сыныптың баласынан бұндай нәрсе сыйлайды? Кәмпиттерді қайтарып берейін ба? Кәмпитте нең бар? Сен бергенше еріп кетеді, ол тұра берсін. Жо, Ләскіп, бұны сыйлағанда тұрған не бар, а? Сыйлады, берді, болды. Тамирисқа бұйырмаған құттықтау қағазын мамаға берсем, қуанып қалатынын білдім. Себебі мамаларымыз қандай жағдай болмасын, әр қашан бізді жақсы көреді. Ойбай, балам, несіне әуре болдың? Сендер осы қағазды бермесеңдер де білеміз ғой бізге деген махаббаттарыңды. Жақсы көретіндеріңді. Менің сүйікті томпағыма? Немесе жеңгенің бе әлде? Немене анаңа бұндай нәрсе сыйлап? Дең салмайсын? Есен екеуміздің құттықтау қағаздарымыз ауысып кететінін кім білген? Осылайша мен үшін ғашықтар күні аяқталды.